Zawsze, gdy schodzi na mnie wielki smutek, zrzucam go natychmiast, pamiętając przecież, że nie jestem z tym smutkiem tylko ja na świecie. Bo czym on jest? Chwilową tratą wiary, zwątpieniem, odarciem ze złudzeń, podłą garstką ludzi paru. I wtedy widzę cel. Jarzy się w całym blasku, jak majowe słońce o porannym brzasku. Zbieram się, ogarniam, wspinam się, podnoszę, choć smutek ciągle w sercu noszę. To zbieram się, by istnieć, by odnaleźć sens. Sens w tych, którzy mnie kochają, dla których jestem wartością. Sens w prostym słowie nazywanym miłością. Zawsze jest czas na walkę. Zawsze jest czas na nadzieję. To nie jest zła sytuacja, bo pamiętam inne dzieje z historii ludzi, którzy ginęli w obozach zagłady. Oni naprawdę mogli nie dać rady. Przybici łańcuchem gwałtu do ziemi jak kundle, przywarci mrozem do desek przez panów pod herbem SS. Przez takie koleje losu, które nie dają już ruchu i możliwości wielu, by trzymać nadzieję w duchu. Więc ciesz się z każdego dnia, z każdej chwili radości. W śniegu, w deszczu, w mrozie, w smaganiu wiatru, w ludzkości. Bo jesteś, po prostu żyjesz, trwasz, nie rozpadasz, istniejesz. I własną krwią, którą masz w żyłach, zapisujesz swe dzieje. Masz tę możliwość, masz czas, który jest tylko twój. Możesz z nim zrobić wszystko. Potrzebny jest twój znój. Praca, krzesiwo, czyli zapał i pasja, jak powietrze. Zachłysnąć się, być w swoich marzeń swetrze, gdy obok wszystko źle, na pozór źle, bo jesteś, żyjesz. Bo jest świat. Ciesz się, człowieku, życiem. Posłuchaj moich rad.